Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom kwv tij phooj ywg nyob rau saum huab cua, thiab cov nkauj muam nraug nus nej caum caum mloog kuv cov dab neeg thiab los yog cov neej neeg. Ces hmo no kuv rov qab muab tau ib zaj neej neeg coj los tham tso rau saum huab cua no rau peb tau mloog laug caij laug nyoog dua. Zaj no ces kuv yuav muab piav los mus ua ib zaj dab neeg tso rau saum no rau peb tau mloog laug caij laug nyoog na. Zaj no ces muaj tseeb kawg nkaus li, nws yeej muaj tshwm sim los nyob rau peb lub neej niam no. Ces kuv thiaj muab piav coj los mus ua ib zaj dab neeg tso rau saum huab cua no rau peb tau mloog. Thiab thov ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam cov txiv thiab cov nkauj muam nraug nus sawv daws. Thov nej pab nias lub pob thiab nias lub taub teg rau kuv kom kuv muaj dag zog thiab txhawb nqa kom kuv muaj dag zog tham dab neeg los yog neej neeg tso rau saum huab cua no rau peb tau mloog laug caij laug nyoog kom peb txhob laj laj nyob. Thiab zaj no ces yog muaj ib tug kwv tij nws nyob rau ntawm lawv lub zos no ces nws muab coj los tham qhia rau kuv ces kuv thiaj li muab coj los ua tus seev cev coj los mus hais tso rau saum huab cua no rau peb tau mloog laug caij laug nyoog. Tus kwv tij no nws kuj hais hais tias nyob rau ntawm lawv lub zos no nws nyob rau ib lub hmo ntawd lauj, tsis paub li thiab. Ces tag kis sawv los ces lub ntiaj teb los yog lub zej zog no nws cia li tiaj tas li no ces lawv kuj tsis paub tias yog vim teeb meem dab tsi thiab. Ces kuj txaus ntshai kawg nkaus li ces lawv ntsia ces lub zej zog no yeej tsis pom tas los lauj. Av los yog dej nyab ces yeej kwv mus txhaws rau puag nram ib lub qhov kwj deg, cia li pawv dua hauv lawm xwb. Ces yeej tus ua ib lub pas dej mas loj kawg nkaus daj rhuv ntag. Ces lawv cov nyob zej zog deb zog thaj tsam ntawd ces lawv pom ces lawv yeej kuj ntshai kawg nkaus li thiab lauj. Nyob los ntev niaj ntau xyoo no yeej tsis muaj cov xwm txheej tshwm sim los zoo li no thiab. Ces zaum no thiaj yog zaum kawg yus pom zoo li no ces lawv ntshai tshaj plaws li lauj. Ces tus kwv tij no nws kuj mus noog cov nyob ze thaj tsam ntawd ces lawv cov nyob ze thaj tsam ntawd lawv thiaj li qhia rau na, ces nws thiaj los piav li no qhia rau kuv, kuv thiaj muab tham tso rau saud lauj. Ces tus tij laug no nws noog lawv hais tias yog vim li cas ces lawv cov nyob thaj tsam lub zos ntawd ces yeej tuag tag nrho yeej tsis tshuav kiag ib tug. Tiam sis tus kwv tij nws nyob thaj tsam li deb tau ib tog sij kev no, tus no nws yog lawv cov txheeb ze, tus ntawd nws thiaj paub na, tiam sis nws tsis yog tus mus ua cov teeb meem no ces nws yeej tsis paub thiab nws yeej tsis raug, ces yus tsuas los raug rau cov lawv ua no, lawv raug teeb meem no ces yog vim lawv muab luag tua noj lawm, luag cov neeg los yog luag kwv tij neej tsa luag tsis txaus siab lauj, ces luag thiaj tuaj ua kub ua ntaiv los luag thiaj tuaj muab lawv tua pov tseg los yog ua av los txhub lawv tag nrho li no mus rau nram lub qhov kwj deg lawm no. Vim yog qhov ntawd tsis yog tib neeg no, nws yeej yog ib tug zaj los yog ib tug nab loj tshaj plaws nyob rau lub koog hav zoov no thiab ntag. Tiam sis lawv tsis paub ces lawv yeej hais tias yog nab xwb ces lawv yeej muab tus nab no tua noj li no. Ces tus kwv tij no nws kuj hais li no lauj. Nws hais tias lawv nyob rau thaj tsam ntawd ces nws muaj ob tug kwv tij, nws mus cuab ntses rau thaj tsam ntawd ces nws los txog ntawd ces nws yeej pom tus nab no los yog pw rau pem taw zeb no, yog ib tug nab loj tsawv thiab. Ces nws pom ces nws tias, Tus tij laug, wb vov ib hnub no yeej tsis tau ib yam dab tsi nqa mus ua su rau poj niam tub se ces wb ntes tus nab no coj mus ua su xwb ntag lauj. Tam no wb pov ib hnub ntses no yeej tsis tau ib tug li ces wb nqa tus nab no coj mus peb tua noj xwb. Ces ob niag npaj li no tas ces ob niag cia li muab tus nab no tua tuag lauj. Ces ob niag cia li muab tus nab nqa los mus tsev ces ob niag laws ces yeej tau ntau kawg nkaus li no. Rab nab no kuj me kawg, tiam sis tsis paub ua cas muab tua tuag los lawm thiab luas nqaij mas los ntau kawg nkaus li. Ces yog ib tug nab muaj nqaij ntshiv kawg lauj. Ces lub zos no lawv kuj noj txij txhua ces thiaj muaj qhov teeb meem hais tias dej los yog av muab txhub tag nrho mus chaw rau ntawm lub qhov saum nrad ntag. Ces cov neeg no kuj noj txhua txhua tug ces yeej tsis dim kiag ntag no. Ces tus kwv tij no nws kuj hais tias nkawd ob tug no nws muab tus nab no coj los mus faib lub zej zog no tag nrho lauj. Ces tus nab no ces nws yog ib tug zaj xwb, tiam sis tus kwv tij no nws hais tias nkawd coj los mus noj li no tag nrho ces hmo ntawd yeej yog ib hmo qaim hli thiab. tsis paub hais tias yog ua cas lauj. Ib tag hmo xwb ces ntuj ces dub pes tshiab xob laim pes tshiab xwb ntag. Av ces yeej kuas av nyeem toos rau kom pem kwj dev los lauj. Zej zog kuj paub tsis txog hais tias yuav hmo no yus yuav tuag los yog vim li cas thiab, ces nws kuj tsis paub. Nyob ntev niaj ntau xyoo yeej tsis pom ib qho zoo li no, ces yeej hais tias ntshai ntuj nag xwb ces lawv yeej tsis paub khiav na. Ces lawv tsis khiav ces lawv kuj ua li nyob ib hmo ntawd ces tsis paub li lauj. Av ces yeej phau pem los ces hmo ntawd ces sawv lawj tag nrho lub zos no yeej tsis tshuav kiag ib tug dim kiag ntag, tsuas yog cov tsis tau noj ces cov ntawd thiaj dim xwb no. Ces ob tug kwv tij no kuj tuag lawm thiab. Ces tus tij laug nws tham qhia ntawd ces nws hais tias tos lawv paub li no los vim yog lawv cov nyob ze thaj tsam ntawd ces lawv thiaj mus saib cawv, luag saib cawv ces yeej mus saib neeb saib yaig no. Ces lawv mus saib neeb saib yaig ces lawv yeej paub tseeb hais tias meej meej tseeb lawm hais tias yog vim li cas tus kwv tij los yog ob tug kwv tij no nws thiaj li mus ntes tau tus nab no los tua rau lawv noj. Ces lawv thiaj paub tseeb tseeb qhov ntawd vim yog tus nab no ces nws yog ib tug zaj xwb no, nws tsis yog tias lam tuaj pw rau thaj tsam ntawd los yog nws lam tuaj ua si no. Tus nab no ces nws yeej yog ib tug zaj, tiam sis nws los thaj tsam ntawd ces nws yeej mus nrog luag lawv haus dej haus cawv los yog mus koom noj tshoob los txog ces nws qaug qaug cawv thiab nws sab sab lawm. Ces nws nkees rau lawm ces nws los txog ntawd nws thiaj pw xwb no. Thaum nws tuaj mus noj tshoob ntawd ces tus txiv muam neeb no nws kuj hais tias nws yog tib neeg, nws ua tib neeg xwb ni no, tsis yog tus nab ni no. Ces nws mus nrog lawv koom tshoob kos los ces nws qaug qaug cawv thiab nws sab sab kawg nkaus li ces los txog ntawd lim lim ces twb yuav txog vaj txog tsev thiab. Ces nws cia li nkees dhau heev lawm ces nws cia li so thaj tsam ntawd ces nws cia li mus pw rau pem taw zeb no, nws sab sab thiab qaug qaug cawv thiab nkees nkees ces nws cia li mus so pw rau pem lauj. Nws pw li no ces nws cia li tsaug zog lawm ces nws cia li yees tsis tau los ua tib neeg lawm ces nws cia li ua ib tug nab ces chev ua ib pawg lauj. Ces ob niag kwv tij no cia li los pom, ces ob niag kwv tij no thiaj muab nws ntes tua li no nqa mus noj lawm xwb. Ces luag cov kwv tij los yog luag cov niam cov txiv luag siab tsis kheev ces lawv thiaj tuaj nrhiav no, luag tuaj nrhiav tsis pom lauj, luag thiaj taug hneev taw thiab taug lw, ces thiaj los mus poob rau ntawm lawv lub zos lauj. Ces lawv thiaj li muab luag me tub coj los mus ua noj ua hmo li no ces luag tsis zoo siab li, luag tsis txaus siab ces luag thiaj li tuaj muab lawv lub zej zog no nphau coj mus txhub tag nrho rau ntawm lub qhov saud, yeej tuag tag nrho yeej tsis pom ib tug leej vaj tsev du lug rau lub qhov ntag. Ces lawv muab luag tub noj li no ces luag tsis zoo siab lauj, luag tub yeej tsis tau txhaum, luag tub ces luag mus koom dej koom cawv los xwb ces luag los pw li no ces lawv cia li muab tua li no xwb, luag tsis txaus siab ces luag yuav tua lawv pov tseg thiab luag yuav coj lawv coj mus txaus txim thiab mus ua qhev xwb thiaj tag. Ces tus txiv muam neeb no nws kuj hais li rau lawv lauj, ces lawv thiaj paub hais tias yog vim li cas lub zej zog no thiaj li pob tag nrho li no dua twg tas lawm lauj. Tus zaj no nws kuj los nrog tus txiv muam neeb no ob nus tham li no lauj, ces tus txiv muam neeb thiaj paub hais tias, paub meej tseeb hais tias yog vim li cas lub zej zog no thiaj zoo li no. Vim yog yus tsis zoo ces yus muab luag neeg coj los noj ua tshais ua hmo li no ces luag kuj tsis txaus siab thiab ces luag thiaj tuaj ua kub ua ntaiv thiab luag thiaj tuaj coj yus mus txaus txim li no lawm no, ces peb lub zej zog no thiaj li pawv zoo li no lauj. Ces tus txiv muam neeb kuj hais li rau lawv ces lawv thiaj paub tseeb hais tias yog tim lub zej zog no muab tus nab no tua tuag lawm thiab lawv coj los mus tua noj li no ces luag yog zaj lawm ces luag thiaj tuaj ua nphau los txhub lub zej zog no thiaj tuag tag nrho li no no. Zaj dab neeg no ces nws kuj yog ib zaj neej neeg, tiam sis kuv muab piav los ua zaj dab neeg tso rau saum no peb tau mloog xwb. Thov cov niam cov txiv thiab cov nkauj muam nraug nus thiab tus loj tus hlob tus yau tag nrho sawv daws nyob noj qab nyob zoo. Xam hais tias yog ib txoj zaj dab neeg rau peb khaws tau mloog kom lom zem xwb, txhob muab xav los mus ntau rau zaj dab neeg no na. Vim yus nyob yus ces yus yeej tsis pom dab tsi thiab, tiam sis luag hais tias ob peb xyoos no ces nyias nyob nyias, koj pom dab tsi ces yeej tsis kov, luag muaj luag chaw mus yus muaj yus chaw mus ces nyias mus nyias xwb, koj txhob kov luag, luag tsis kov yus ces sawv daws nyob ces thiaj tsis mag qhov teeb meem tshwm sim zoo li no. Yog tias koj pom ib tug tsiaj zoo li no ces koj muab ntes ces yuav mob luag siab thiab. Yog tias yus mus li no ces luag tuaj muab yus tus neeg ntes nqa mus li no ces yus kuj tsis txaus siab rau luag thiab yus yeej yuav ua kub ua ntaiv mus rau luag thiab ntag. Ces luag yeej yuav tsis txaus rau yus mas yus yeej tsis txaus siab rau thiab ces ob tug ob tog ces yeej yuav sib ntaus tawm tsam los sib tua tuaj ntag no. Ces mus liaj mus teb los yog nyob vaj nyob tsev los mus ib yam dab tsi, sawv daws tshwm sim thiab pom yam dab tsi txhob kov na. Sawv daws noj qab nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv. Nej caum caum kuv thiab kuv tseem yuav tshuav ntau yam yuav muab tham qhia tso rau saum no rau peb tau mloog dua thiab. Thov ua tsaug ntau ntau.